Ahee Matsonga ya ka hina i Khabazela the producer la vulavulaka na mi amukela ka channel ya hina ya Khabazela Media Pro. Mhaka ya psychology se yi le rivaleni leswaku u humini eka team Shirimani na le ka music wa Xitsonga. Ah, bongo kona. Hi ni vona video leyi nga ku trendeni. Ah, no, video leyi nga ku trendeni kahle kahle. Ah, hi swona, no twa ku vava kahle kahle because na loko wo tshuka ku ri wena bra ivi yima mavo simu ya kona nkarhi hinkwawo a wu tshoveli wena swifaniso swa kona swi heta swi dyiwa so swa ni tikela nyana kahle kahle ka music wa Xichangani ya mahlweni ka nkarhi wa sweswi. Kahle kahle ni twa onge mi le ku vulavuleni ka ti-problem to karhi. Mi na problem ya yini kahle kahle? Ah, no, what I'm saying, ku na nkarhi wun'wani nyana ni nga tshama nyana ku ni ku loko ni ri munhu a ni jahi ni fekeke ngopfu na tiyisela ku na malembe nyana mo hlaya nyana loko ni hlaya from now MLM FM ya le kaya Munghana Lonene a ni koti ku tiyisa mina ku humelela yini hi vona cause a ntirho lowu mina ni wu ndlaku ni vona wu ka wu fana na la van'wani mara but since ni sungula ku va mina psychology nga ni but xoto a ni tshama ni wina even best na le ka best newcomer ni ri kona mara but yete best newcomer yeleyo kuma ku yi tekiwa hi vanhu van'wana so ku na swin'wana a ni koti ku swi tivisa ku ri from dale ni kumeke ni kha ni temiwa ka ti-award ku landzelelana. Mi ri lava ti-award n'wina? No, a ni rileli ti-award ku ri kahle kahle ni kota ku tivisa ku ri wa vona loko i ri n'wana wa xikolo ku fika nkarhi wo hlayiwa ti-results i kuma ku wena a wu kona laha ka ti-results letiya swi vava ngopfu ka swo fambisana na sweswo wa swi swi kumeka kha swi teka onge talente ya wena a yo va important ngopfu kahle kahle a wu nkoka mara lava i tirhaka na vona i kuma ku ri va kona laha andzeni wa swi that's why ni ku byela ku ri i nga koti ku twisisa ku ri ku ndleka yini cause a ni voni ku ri na difference ka vanhu lava kumekaka va ri ka ti-award na mina na lowu ka ntirho lowu mina ni wu ndlaku ni vona kha endla swa ku fana wa swi so swo fambisana sweswo i swilo leswi swi nga kha swi endla ku ri ni nga koti ku vona ku ri kahle kahle Matsonga ya le kaya Machangani ya le kaya hambi se va ngo va votiwa hina hi nga heta hi vhota hi ti-last minute na tshemba ku ri gondzo ra psychology ri na valandza vo tala swinene va nga va vhotini vanhu va nga va va ndlini vanhu kambe i kuma ku ri end of the day i kumeka yi nga ri kona leyi ka sweswo so sweswo loko i ri artist swi ku disturba ngopfu mihleketo ende i fanele na ku byela vanhu lava i tirhaka na vona ku kahle kahle support ya wena ka vanhu lava i tirhaka na vona va ku sapota na mara but lowu kuma ku ri support leyi va ku kombetaka yona sometimes yi kona sometimes yi nga vi kona nkarhi wa famba n'wana mhani mina se ni kulini ni la ku vona swin'wani kumbexani ka Xichangani a ni nge koti ku hanya it's better ni vhela mapiano ni tirha na tinxaka tin'wani kumbexani tinxaka tin'wani to leti nga ta kota ku tekela psychology enhlokweni. He Mtsayiko. Yo. Mi vulavula hi timhaka ta tivhoti loko munhu sweswi o vutisa ku ka nkarhi lowu mi nga ka wona a ku nga ri na album leyi mi nga yi humesa mi lo humesa single na koho vanhu lava nga xaxametiwa ka nkarhi wa sweswiwani va lo canvasa swa ku va nominatiwa n'wehe mi endle yini mi nga hlamula mi ku yini? Repeat vunyana futhi ni ku twanyana uri. Munhu loko sweswiwani o vutisa a ku hi ku n'wehe a mi nga humesangi album ti-nominations swa ti-award leswi mi vulavulaka hi swoho swi nga swi focus ka ti-album leta sweswiwani ende n'wehe a mi nga ri ku canvaseni kumbexani ku endla swin'wanyana mi nga ku yini ku hikokwalaho ka yini mi nga nominatiwangi ka nkarhi wa sweswi? No, mina lexi ni tshembaka xona album na ku yo va ku ri full album hinkwayo mara ku sala hi va ku nominate ngoma ya one lero na vo va i tlange single yi ri one that single loko ri yi fambini yi va vanhwini then yi kota ku tlanga tindhawini to ku tala hi yona leyi kumekaka yi kha yi teka award phela hi munghana ku ka ti-nomination sweswi kwala ka GCR mu ku Midland award and then cause psychology yi single psychology fana kumeka nga ri kona mi lava full album na ku ri full album mi ya teka nghoma yin'we mi nominate yona a hi swo. Ya. He Psycho. Yo. Twana n'wina why mi suka ka team Shirimani? Team Shirimani a va nga ta swi kota ku ba amapiano lama mi ngo n'wina mi ya tlanga wona. Hikwalaho ka yini n'wina mi suka ka team Shirimani? No, kahle kahle team Shirimani yi nga tlanga, va nga tlanga bojo, va nga tlangela vo Prince kambe laha thimini hi tele swinene, so a na kumeka nkarhi boha nkarhi a ka swilo leswi nga ku swi endlaka. Because u fanele kumeka nkarhi national singing every month, so loko ni kumeka na ku laha yimele vo team Shirimani va ta kumeka va nga va ba nkarhi, so better ni va nyiketa nkarhi wa vona na mina ni kota ni ya kuma chance xa mina lexi ni nga decide ni ri one ku ni la ku endla something ya mina ya mapiano, kumbexani ku ta va popo kumbe ku va flop, a ni swi tivi. Na ku va flopo ni ta va ni try-ini ku wa hi ndlela yin'wana. Twana hi burisana na n'wina hi December. First thing leyi mi nga yi humesa a ti bangi kona. Loko hi vulavula na n'wina mi kombise timhakeni ta ku ri mi tsakile ku va mi ri ka team Shirimani, ende naswona ku va mi nga ri mi nga kumi nkarhi hi ku mi tele laha ka team liya, ene a mi na problem. I ncini xi nga endla ku n'wi mi jika se manje ka lembe ra 2020 mi va na problem? No, la ka 2020 kahle kahle no kumeka kha ni ku loko ti ku January ti ku ti-1 ni vone swin'wana leswi nga kumeka kha swi humelela ka mina swo kula ngopfu mihleketo. Mhaka yo kumeka ni tlhela ku ka 2020 laha nga kumeka kha ni luza 2 months ni lo tshama ka nga something na kumeka kha ni tlhelela ndzhaku. That's why ni ku no swi fambisana na vona bojo, a ni lwi na bojo ka bojo na ta ya hi le ka buti wa mina na vo plus na vo Mr Post to hlangana na vo Prince Rhangani na to vhakela Sunside na vo vona, a ni lwi na munhu no lava ku endla swilo swa mina ku na mina ni kota ku na mina generate ku fana na van'wani, na mina ni kumeka ni ri na xa mina mavokweni. Loko mi vulavula hi xa mina mavokweni ka vunanga bya mapiano, mi nga vula swa ku vunanga bya Xitsonga byi nga mi ngheniseli mali hi laha mi langutela ha kona? No, problem ya vunanga bya Xitsonga ti-rostara lava va tlanga ti-event, ti-event ta hina Machangani ti na matihlo ende ta vona ku ti ya kwihi, ta vona ku ri mali yi ya ka vo mani. Mina ti sungula ka gondzo ra mina Xichangani, mali ya ku hlayanyana ni nga ni yi voni ka hosi Malamulele, ni ta ni yi vona aka Gowanyana eka leswin'wana leswiwani. Mina ni vona ti-roster ta Machangani va tiva ku ri ka ti-event ta vona va teka vo mani va nyika mali. Hina vo psychology ku negotiate 15,000 kumbe 10,000 ka munhu ku ri i fane i gwala fana yena, psychology qualify ya vo 5,000. So talent ya mina is very important, kumeka naku na ku ya chayela 5,000 kumbe 10,000 i swilo swin'wana leswo a ni voni ku ri na benefit hi munghana, cause ni nga pfuka ni ri la Joni ni ta a Giyani, loko ni suka hi 300 la fanele kahle kahle a patini ku ya no vuya loko ka ni famba hi movha leyi mina ni tirhisaka yona, it's roughly 2.8. Se loko ku ri 10,000 plus macini ni vuya Joni ni sale na 3,000 rand. So a ni na koti ku vona, a ni voni ntshovelo, a ni voni ntikelo kahle kahle. I mani a nga mi byela ku Amerika loko i chaya mapiano ku na mali ngopfu ku tlula laha mi chaya kona sweswo? No, mapiano a ni vuli ku ma na mali, ni vula kumbexani risimu ra mina loko ri ya fika ka tinxaka tin'wani va nga kumeka na vona va kha va ni tekela enhlokweni va nyika ti-show, hayi ti-show ta Machangani to i ndzi vo swimanimani ivi swimanimani a nga laveki, loyi wani wa laveka, loyi wani wa dakwa, lapi ku ri na dakwa phela loko dakwa a swi lavi wena loko ri rosta wa swi. Ni lava vo tirha, ni lava vo kabza, ni lava vo maphorisa, ni lava vo nyofesa, la zama ku ni tirhenyana nkarhi wa pfumela na rixangi na mihleketo ya mina ya ri tona. Swa ti-festival ta Machangani ta tele to sungula ku byula ku lexi ka swi a xi no more, a na swi lavi sweswo. Ku famba ka n'wehe mi nghena ka vunanga byin'wani psychology, hi nga ha mi vona mi tirhisana swiyimbeleri swa Xitsonga loko vo tshika va mi lavini swa ku va mi feature? No, ku feature as ni vulile kwalaho ni nga ha no feature, mara hayi ku ni kumeka ni ku ni na album. Munhu loyi a nga ta kumeka a kha a ku feature na mina loko ri kwembeka swo hi ta va hi ri lexini malembe lama taku, hayi sweswi wena u swi teka ku 2 years hinkwayo ku ta kumeka ku ri hava xin'wana xa Xitsonga lexi nga ku endlekeni, cause ni tiyimisele ku ya endla swilo swa mapiano ni ya tirha na maxaka na tinxaka. Tin'wani leti ti nga ta kumeka ti kha ti kumeka ku na mina loko ni fika va ta ni tekela nhlokweni na talenta ya mina yi ta kumeka yi ri na xindhuti. Machangani ya le kaya, loko ni ta ku ti-festival, I'm sure ma swi tiva ku ndla vanhu vanharhu, ende loko u ze kumeka xizozwa wun'wana wa vona kwalaya xikarhi kumbe yi nga rhandzani na mali, i ta kumeka i zala i hlupheke ku go, mara i dume mara ya nchumu. So Machangani ho. Mi karhele ku hlupheka n'wina, leswi mi swi vulaka. Mina ni karhele, n'wana mhani, ku lava ku famba kha ni ku ni stati ni chele petrolo, a va ni tshiki ni endla swi swa mina ka ha ri na nkarhi. So chelela tipetroli vafana, a na ha swi lava vuton'wini bya mina. Wa ta ku kwaxi xo va va fanisa na lexi, n'wana mhani, i dumini ina, i dume ngopfu, vanhu va pulosa, kambe loko u fika munhu wa kona i xota na hi petrol, wa swi vona mara swi pfuna yini? Mara okay, mara ni byeli ke, ni byeli hi leswiwani, wena i muhaxi kwala ka radio ne, and then wena i jinda i ku hano i tivonele buti la ka psychology, wena a wu tivi nchumu, wa swi, and then hi loyi psychology se i fikile, se psychology va fika kwalano i kombela macheleni ka wena ka baby, a wu chele petrol ni ya ka majozi, mara i celebrate, hayi man. Ku ri kahle n'wina, that's why mi ya ka amapiano, mi karhele ku hlupheka, mi karhele ku va Festival ta vanhu vanharhu. Mi karhele hi ti-festival ta ku hina Matsonga hi ndlaku, mi la ku ya mi ya tirhisana vo Cassper Nyovest na vo Kabza De Small, hi leswi mi swi vulavulaka kahle kahle hi ku komisa. Ya ku ri sesolo vona, loko no fika tindlela to pfuleka ko a ni la valula mavito, cause ni nga valula mavito le van'wani va rhanga mahlweni va ya onha, so no la ku va vona ti-surprise ti va.